Wananya wahe CC News, ngasi harumwa ye Auto École Média, ikao lindjumba la walimisha na usomesha aina ya shofera, dhwamana ikao ngaridjuwao umuhimu wahe magari harumwa ye dunia inu. Salamu alaikum. Isa rindjia hazini, randise hazi yahatru, ngasina magari mayili ya Auto École Média. Wananya wahe CC News, ngasi Auto École Média, jumba la usomesha namna ya ubalia gari ya mastehi yaheze kanuni za sharia. Ketsi hule nele bangwe la Mtsangani, hunu Kalaweni. Auto École Média, linu tsi jumba libahatishao hazi. Lihisa lidjihuzamu, lidjitayarisha ha musnad, ili usomesha he namna ya ubalia ye magari ha mastehi yaheze kanuni za sharia, hususwan inu rambao Code de la route. Auto École Média, mongoni mwa eza nyumeni ziparihaniao ndo ukaya le jumba linu ngalidjo usomesha o wanazioni, o shababi wa madrasa, wadje pvanu, wasome, waengelele, wadjuwe e jukumu ya shofera, dereva ya balia o gari hindri, zinu zontsi. Auto École Média ngwandzo yawane no msadjadja udjihundrao harumwa ze mbebe zahe mabare hunu Komori. Auto École Média, baanda husomo ze hazi le gari, sha ngonikiwa istishihada shilombe nufu, shitso sha mkarakara, wadjwamba ukaya ngo bahatisho. Jumba la nyumeni ikao ye jukumu yahao, ne dhwamana yahao, ndo uka wasomeshe, wafundishe, waengelele. Tsi za nyumeni hunu Komori, lakini Auto École Média, ye nkodo yalo nayo, ye shofera yafanye hazi ha mastehi yaheze hazi zahe, tsi bahi ha uharakifu pvwetsina wakati mdziro au wakati wa upvapvatsa. Auto École Média ngo muhundro pvanu Mtsangani, eka hula harumwa ye shiwandza sha ho Uhuru. Auto École Média ngo mbembeyo pvwetsina taradudi itsoka yontsi, eka ngoso harumwa le bangwe la Mtsangani. Ye tafauti ngamwambo ndro yahe le jumba linu, ndo ukaya ngalialimishao wanazioni, hususwan wanazioni he miva yontsi, wandru waelewe ye jukumu ilio harumwa ze hazi zinu. Auto École Média, ye nkodo yahahe ndo ukaya ze kanuni zontsi za sharia zistehilwa, ha utawa ze ajali ne makafa yatso ulaha, hususwan harumwa ye mabare. Mabare ikao wakati unu ngaparihaniao na taabu zindji, lakini ye nkodo ya masikini yo wano ndaye, mwanamshe wahatru woyi, haono aula ya uka yabuwe mva wa nyumeni, uhusu ye magari, no wendesao ye magari, ha ukaya ketsi nyango mabareni, ze ajali, Auto École Média ngulo amini, ngurengo ahadi ya ukaya, ye hamu yahahe, ye nkodo yahahe, ndo ukaya ye shofera, yadjuwe jukumu imlindao, yaelewe ye mbwana ikao ndo imlindao. Wananya wahe CC News, inu ndo mara handani hunu Komori. Rimwambiani ndo uka le jumba linu, ye anzima walo nayo ndzima basi. Wasomeshe, waalimishe, ye mazofera wa maudu, ha utawa ze ajali harumwa ye mabare. Baanda ngawena maha mindji, kapvatsi taradudi, nana wadjau eka ngawena maha mishashi, kapvatsi taradudi, Auto École Média, ngena dhwamana na ingudjuwe jukumu imlindao, harumwa ze hazi ikao ndo zambakiya leo. Auto École Média lindjumba la usomesha oshababi wa pvaha, hususwan ndo wafanyao ze hazi za uongoza ye magari. Jumba la nyumeni ikao likantsi ha madhumuni ndzima ndo usomesha, ndo uwana no ubure, hauka ngapvwadjo uka wandru hazi, ndo ushinda waekeze wandru wadjuwe ye dhwamana iwalindao, ha uwana neze ajali zitso ulaha harumwa ye mabare. Auto École Média, nde mdjuzi wa yeshe hunu Komori, nde fundi wa yeshe hunu Komori, nde mwalimu mongoni mwa walimu wasomeshao ze hazi za ubaliya ye magari o wakati unu, hususwan ndo ushababi, o wanazioni, ushababi wa nkulio, wandzao wasome ze hazi zinu wa mastehi, nge mdzima basi, lindjumba la nyumeni, Auto École Média. Jumba ikao ye tafauti rimwambiyani, ngiyo mbenufu, wasomeshao, ngawe na mwana, maudu, ngawe ho dahoni waweshe, ibidi ukane na huza wa pvili, wahele gari lo dahoni. Auto École Média ngudjo somesha ye mwana haho, ha mastehi, ha adabu, ha udjuwa ze jukumu zimlindao. Ili yahuhui ho dahoni maudu, na ridjandzi he haraka, Auto École Média, hauka ye ahadi inu nguirengo, yasahilishe o wadzadze, o wazee walo na magari ho dahoni, o wanazioni wandzao wasome ze hazi zinu, ha mastehi, Auto École Média, nge mdzima djakume hunu Komori. Iyo nde mana leo, pvwalo ajali zindji ho mabareni. Iyo nde mana leo wandru wavuranao ho mabareni. Haina mndru ngudjirendo mdjuzi ya uka ngubaliyo gari, na pvala katsudjuwa ze kanuni za sharia za ubaliya gari. Haina mndru ngutsohundra permis, na pvala katsudjuwa ye tafsiri yahe istishhada yalo nasho. Auto École Média, ye hamu yahahe, ndo mndrwaliyano wa mastehi, waheze hazi zinu, reka hazi za kinafsi, reka hazi za kikawaida, yaani ndeze hazi za taxi. Auto École Média, alhamdulillah, ngena magari yendao ha wasa, yendao haraka, yatsona taradud. Yande magari ikao nyi mwandzo msome ze hazi zinu harumwa muda mfupvi. Auto École Média yahanayo magari ikao ngadunganao no wakati, magari matutu, yadjo pvira haina mbebe, hauka ngamdjuwao ze taabu zilio wakati unu, harumwa ye mabare yahatru, hususwan na harumwa wo mdji wa ezi wa Moroni. Auto École Média, nge mdzima djakume hunu Komori, na ridjandzihe, na randzihe o wana, na ridje hauka istishhada zidjo uka mbenufu, na mafundi walo na ujuzi, harumwa muda mfupvi, ngofundishiyo he namna ya ubaliya le gari. Auto École Média, dereva mwema, nde yawaswilisha ye mabiria.